Пӱӱл СССР-ның композиторлар пірігізінің араласчызы, РСФСР-ның искусствозының саблығ чайаачызы, Хакасияның чон артизі Георгий Иванович Челбораковха 80 час толарҷых. Аның пайрамнығ чазына саблығ кӧгҷібістің сарыннарын паза кӧглерін Владимир Чаптыковтың адынаң филармонияның ырҷылары паза кӧгҷілері чон алнына сығарғаннар. Хумартхы иирні «Арығ сағыстар» адап салғаннар. Георгий Челбораковты Моцартнаң, Бетховеннең тиңнестірерге чарир. Ол илбек композиторлар пос чонында илбек кӧглер пасхан чалғыс устар полчалар. Георгий Иванович хакас чонына ідӧк илбек кӧглер пас салған. Аның кӧп сарыннары чонни пол парғаннар. Че иң пастағы чонхынған сарын «Часхы пулуттар» полған. Мин Асхыста тоғынып пастаам, музыкальный школада. Но тоғынчатханда, ниме, тустар пар нооза, анаң, ниме, Асхыстағы Дом культурада концерт полча тіп истіп алғам, парғам. Ам пір кізі сценада баян ойнап парча, пірсі сарнап парча. Ну вот, ол ікі кізінең анаң соонаң танысчам нооза. Тігі сарын хайда-да кӧңніме кір парған. «Часхы пулуттар» адалча. А мин тігі, ниме, пу артистерді, ниме, сценадаң сыхханда тудып алдым тіпчем, танысчам нооза. А тігі ол туста, ниме, Челбораков мындағ модный арах полған, мындағ нискеҷек штаннар кисчеңнер, пора пиджактығ, галстук орнына хайдағ-да нискеҷек тоже, ниме, шнурлығ мойнында. Сағынчам, смотрите-ка, сағынчам, хайдағ модный кізілер. Тіпчем, ниме, сірернің сарын истім, тіпчем, «Часхы пулуттар». Вера Топоева сарнаан, а Георгий Иванович баянист полтыр, баяннаң ол ойнаан. Тіпчем, ол сарын кӧңніме кірді, меге пирерзер бе? Іди хазыланған, тігі пиджагының сарын сығар килген. Ну вот, іди танызып алғабыс, аның сарыннары хайди-да минің кӧңніме хайда-да чағын полғаннар. Аннаңар пола-пола килгенде чолыбыс пір чолҷа чӧрҷеңміс. Георгий Иванович Челбораковтың сарыннарын кӧп ырҷылар толдырғаннар. Че Клара Сунчугашеванаң Владимир Чаптыков кӧгҷіні тиксі телекейге сабландырғаннар. Ахазың, я, пістің ызых ағастарыбыс ол. Мин соонаң на аны тігі частаныбысханда сизінгем. Ноға ахазың тігі пістің чолыбыста турған, и ахазың пісті ал чӧрген. Піс тігі и граница саринда ахазыңны кӧп сарнабыс нооза. Пу, ниме, Красноярск ансамбль «Танцы Сибири» Годенко чізе. Ол пісті хынҷаң ал чӧрерге. Анаң пірсінде Чаптыковтың тіпчебіс: «А піс сірерге пасха дуэтте сарнирбыс, піс пасха дуэттер пілбинчебіс. Сарнаңар», тіпче, ам сарнабыс тіп, сарнабысханда тіпче: «Белые берёзы», тіпче. Чох та, чох та чоғыл. Аннаңар, ну вот, тігі ниме, соонаң сағынғам, я, ахазың, я, пістің чонның ызых ағазы. Аннаңар ол тігі ниме, сағынчам, чол ас пирген Челбораковха. Челбораков піске тігі ас пирген. Пу ирткен арығ сағыстар иирде хайзы сарыннарны ӱзӧлең паза ікӧлең сарнап турғаннар. Кӧгҷі ол сарыннарны ӧнетін нинҷе-де ӱнге пасхан одыр. Георгий Челбораковтың хызы Лейла Георгиевна аның ӱчӱн алынҷа алғызын читірген. Вера пархазы ырҷыларны паза кӧгҷілерні ідӧк чылығ алғыстаан. Аны олаңай сарнирға кирек. И чииттерге пирерге, анда прайзына чидер. Прайзына. Солисттерге басха пазылғыза, ниме, баритонға, тенорға пазылған. Дуэттер, триолар, ӱзӧлең сарнирға, ікӧлең сарнирға. Паза хорларға пазылған. Солисттер, сопрано, колоратурный сопраноға отдельно сарыннар пазылых. Анда прай кӧрінче кемге сарнирға. Хайдағ даа сарыннарға. И мин сағынчам, аның андағ полған хылығы Георгий Ивановичтің, что часхан сарнирға кирек аның сарыннарын. Но кӧбізі сарыннарын аның пазылых икӧлең сарнирға. Но иди ле полған Клара Ефимовна, Владимир Герасимович, икӧлең сарыннарын, дуэттер. Кӧбізі дуэттер аның пазылған. Трио, ӱнетін ӱс ипчі сарнирға, ӱнетін пазылых сарыннар. Чалғысхан аны сарнап полбассың. Хайди даа ол хомай истілче уже. Кізілер поростанған анда чалғысхан сарнирға, икӧлең. Иди чарабас. Хайди пазылған, иди сарнирға кирек. Аның классика оңдайынаң, ол позы иди искен, ниме, пос оңдайынаң, самодеятельство оңдайынаң сарнирға. Сарнаңар, ибде сарнаңар. Микрофоннаң сарнаңар, фонограммадаң, караокедаң сарнаңар, кирек. Ол чон сарнаны, хайди хынчазар, иди сарнаңар. Но профессиональный сарынҷылар, ахча алчатхан сарынҷылар, амғы туста, пай туста сарнирға кирек тіріге. Оркестр пар, фортепиано пар, пианисттер пар, баянисттер толдыра. Вот иди чайалған ол сарыннар. И харындаш, что Клара Ефимовна пар, аның сіліг ӱні, и Владимир Герасимович читіре постарының прай чуртазын сарнааннар, постарының сіліг абарығ ӱннерінең, классика оңдайынаң. Чоохтирға кирек, Георгий Иванович Челбораков илееде чыл театрда тоғынған, анда ойыннарға кӧглер паза сарыннар пасчаң. Пу сарын ідӧк ойынға пазылған полтыр. Пірсінде 80 ханҷа чылларда, 87 чылларда ба, или 86, 87 чылларда полар. Піс «Комат» ойын турғысхабыс. Митхас Туранның, анда ӧӧн рольға Михаил Гаврилович Топоев турғызылған, турғысча аны Василий Иванович Ивандаев. А Георгий Иванович андар пас салған сарын. «Хайда даа ойнапча гармонь». Хайда даа ойнапча. И пілчезер бе, ол «Коматта», ойында піссер, Василий Иванович алған ойында ойнирға, ниме, хайди рольны, Зинаида Семёновна Аршанованы. Зина тоос салған институт, академияны, ол сарынҷы, мында филармония чоғыл па, аны ол андар-мындар полча, аннаңар мин улуғ алғызым читірчем Василий Ивановичха, ол аны или Георгий Иванович, или чоохтазып алып алғаннар пеер. Тоғынарға ахча ползын, и тоғынар. Зина пісті ол спектакльні ойнаан. Аннаңар мин пірееде, мин спектакльлерде ойнап чатса, артисттер, ниме, сарынҷылар сарнап чатса, сценада ла хайда даа сарнапчалар ол сарынны. Чоохтабинчалар хайдағ спектакльдаң. Мин анзы хомзынчам. Ол тізіннер, сыннаң Георгий Иванович ол пас салған сарын, кинофильм тіпчелер, е, спектакльға, аннаңар сарназыннар. Зинаида Семёновна Аршанованы толдырған ол сарынны. Хайда даа ойнапча гармонь. А піс истіп турғабыс, хайда, ниме, уғаа чахсы сарын. Хакас театрындағы ойыннарға пазылған кӧп сарыннар чонға тарап парғаннар. Піс оларның хайзыларын алынҷа сарын чіли пілчебіс. 86 чылда ол Ибсеннің «Привидение» ойына «Хай хастығ иир хуҷана хада пас». А вот ол кемнің, Галина Григорьевнаның сӧстеріне пас салған ол сарынны, ол нименің, «Привидение» Ибсеннің тадар тілінең аны Дмитрий Макарович тілбестеен, турғысхан Эльза Михайловна. Че 89, 90 чыл, мин сағынғанда, хайди тирге, Георгий Ивановичтің пу 89 чыл, 20 чыл азыра театрдың айғасханы, артистернең хада чоохтасханы, прай чолларда полғаны, тӧреткеннер, 89 чылда орыс режиссёр Сергей Болдырев хатап алахтыртхан Хархлооға наа мелодиялар пасхан, наа кӧглер пасхан. Кенелні, кенелні турғысханнар 42 чылда, 45 чылда, 57 чылда, я, 81 чылда піс кенелні, а пизінҷі хати турғысчатханда, Сергей Болдырев сурынған кемні, Георгий Ивановичті, наа орынна, наа сарыннар. Олар хайдағ-да кӧнел піди, кӧнел дее сарнаҷаң чоғыл. Ол мындағ оперный, ниме, ырҷыларға пазылығ. А Георгий Ивановичтің, ниме, хайди тирге, халсарығ тынызы, ойназы осхас, я, ирбен отчызы осхас, хайдағ-да ниик, учуғас сарыннар хайдағ-да полғаннар. Аннаңар прай хатап пасхан ол сарыннарды, артисттер ӧрінчелер. Че, амды сарнирға ниик, ой, хайди даа. Аннаңар ол даа тіпче, кӧнелдің хыринда мин ниме чарабассым неке. Че, сарнап кӧріңер, анаң иди тіпче піске, чізе позын, ол хаҷан даа позын. О, мин саблығ тіпчем. Ну, мында хайдағ-да ниме ӧзек пас салғам, сарнап кӧріңер. Анаң сарназа, Георгий Иванович хуҷахтапча. Ага, мағат, я, тіпче. Александр Михайлович Топановтың адынаң Хакас театрында Георгий Иванович 1962 чылдаң сығара тоғынған тіп пазылча. Соонаң даа аны ойыннарға сарыннар пас пирзін тіп сурынҷаңнар. Аннаңар театрда аның кӧп сарыннар ам даа хайраллалча. Георгий Ивановичтің омазы, сарыннары хаҷан даа минің чӱреемде. Мин аның ибінде полғам, Георгий Ивановичтің кічіг хызы Эйланы фортепиано ӱгреткем. Оңдай полған пьесаларымны ағаа ойнирға. Кӧглерімні истіп, Георгий Иванович теен: «Син, Таня, фортепиано хоостыра чатхан ӱнін сығарчазың». Георгий Ивановичтің чооғы чӱрееме сіңіп парған. Амға теере ол сӧстері минің сағызымда мағаа чоласчалар. Хакас театры Георгий Ивановичтің пазылған ноталарын хайраллапча. Ол сарыннарны ырҷылар тимнеп, чон алнына сығарза, уғаа чахсы поларҷых. Герман Николаевич Сарожаков пьеса пасхан «Хыймыдың таарлығ хыничам». А Георгий Иванович ол музыка пасхан ол спектакльға. Музыка, сарыннар пасхан. И піс, Алиса, мин, пазы Клара Егоровна Тогочакова, ол піске, чиит чонға, сарын пас салған. А ол туста Георгий Иванович, хайди тіпчелер, музыкальный оформление полған. Ол баяндаң ойнаан, а піс сарнаабыс. И, ну, хысхалығ сарын полған, адалча, по-моему, «Чобах пілбес тур лозыҷах». Кӧмес сарнабызам ба? Я. Я, я, я. Так, хати. Чобах пілбес тур лозыҷах, кӧл хазында чуртаҷаң, чалбыраң ханат арғызынаң кӱн кіргенҷе ойнаҷаң. Аян, аян, аяныҷам, кӱн кіргенҷе ойнаҷаң. Вот андағ ниме минің сағызымда халған Георгий Ивановичтің. Ну, Георгий Иванович мындағ полған, ачых-чарых мындағ, чахсы кізі полған. Піди чоохтанча, чоохтанча, а потом хатхырыпча, анаң пазох чоохтанча, чоохтанча, пазох хатхырыпча, піди хормаҷах хайдағ-да андағ полған кізі. Чылығ кізі полған. Мин сағынчам, Георгий Ивановичтің сарыннары кізілер хынчалар, сарнапчалар. Улуғ аның тоғызы, мин тоғынчатханда театрда, «Абахай Пахтаға» ол пасхан сарыннарын. Ой, хайдағ, хайди, хайди аны ол пас салған, прямо кізінің ылғапча чӱрегі, піди аны иссе, «Абахай Пахтаның». Ол хорға пасхан. Хор сарнап турған, хор или речитативом, но аның музыказы уғаа чӱрекке тепче. Аннаңар, ниме, «Абахай Пахтаның» сарыннарын ол пас салған, мелодиялары. Мин ізенчем, «Читігенді» турғысханда прай сарыннар сарналбааннар хайди даа. Но Георгий Ивановичтің вот хайди тоғызы полған театрның палғалысты, пістің театрның. Пістің нимес, пістің ойыннарның че. Иң илбек, мин пілек туры чізе, ханҷа мин аның ойыннарында сарнаам, «Абахай Пахта» трагедия, пірее 20-че сарын пас салған. Тахпах оңдайының, хайди даа реквием оңдайының сарыннар, хайдағ даа чобалыстығ, ӧріністіг сарыннар. Піс пірдее таппинчатхабыс, хаҷан ойын пасталчатса чізе, прологха, пірдее таппинчатхабыс мелодия. Ам мында, нимеде, 76-й аудиторияда, 76 аудиторияда тим ниме итчебіс, анаң тіпче: «Килдек, Света-чах, — тіпче, — пу сарынны сарнап поларзың ма? Пу ашса киліс парар». Анаң ойнапчам. Кӧпегес отар арали чӧрзем. «Абахай Пахтаның» темазы. А соонаң ол чирінің ӱчӱн ниме итче, тынын пир салча зе. Чарир ба? А мин тіпчем, чарир. Анаң соонаң ниме, хайдар, мин сағынғанда, чайаачы кізі хаҷан даа пілче, хайди тирге, чуртастаңар кӧп арах пілче, олаңай кізінің, я. Ол аның ачырғастығ кӱннерін чахсы тӱбіне читіре пілче, ӧріністерін идӧк тӱбіне читіре пілче, чуртас тоозылчатханын ол чайаачы кізі хаҷан даа пілче, аннаңар ол ағаа хайди тирге, кӧдіріліс пирче, чӱрексініс пирче, аның, ниме, «Абахай Пахтаның» сарыннарын чізе. Чоохтирға кирек, пу сарынны Георгий Иванович Челбораков «Часхы пулуттар» сарынның алнындох 1961 чылда пас салған. Че ол тустарда тың сабланмаан полған. Іди пірееде тимде пазылған сарыннар ойынға саңай килістіре пол парҷаңнар. Анаң ойын соонаң саблан парҷаңнар. Георгий Иванович мына позы пасхан. Аның холынаң пазылған. 65 чыл, «Іҷенің часказы», Тыгдымаева, не, музыка Георгия Челборакова, Хакасия, Сунчугашевой Кларе. Ол тігі ниме, хайди пасханын чоохтап пирем. Тігі ниме. Ам тіпчем, нооза Георгий Иванович гостиницада ползын, музыкальный, пір хайда-дыр кӧп тоғынҷаң. А піс гостиницада, ну, ниме, сарнап салып, тігі ниме. Ну, пас чӧрчебіс, тынанчабыс. Анаң тігі пістің пір Пучков Володя полған, тігі ниме, сарынҷы хазах, Абаканнаң парған, тіпче. Клара, тидір, вы что, тіпче, какую-то песню разучиваете? И какое плохое слово, тіпче, у вас, тігі ниме, сых парча, тидір. Ам, тіпчем, а пірдее хомай сӧс чоғыл, тіпчем. Ам, тидір, а син сарнап кӧр, тіпче. Ам сарнадым. Чоғыл, тіпчем. Но ты ещё медленней пой, тіпче. Ам сарнадым, сынап та чочып та пардым. Чочып та пардым, ам тіпчем. Ам кил коридорҷа чӱгӱр парим. Георгий Иванович ол сарынны пасчаң нооза. Георгий Иванович, тіпчем, ол сӧсті прямо амох чох ит, тіпчем. Амох чох ит, кізі, а то, тіпчем, пасха чонның хулахтары, тіпчем, пасхох истіпчелер. Анаң ол сӧсті тігі чох иткебіс. А мин ол туста кемнең Асхыста тоғынчатхам. Пу Павел Иванович Кангаров полған нооза. Піс анаң тігі ікӧлең сарнаҷаңмыс. Ікӧлең сарнаҷаңмыс, аннаңар анда Новосибирск тоже. Ол сарынны анаң Георгий Иванович пирген, кемге, Кангаровха пирген. Но мин кӧргем, тігі ниме, тоже соонаң сарнаҷаңмын. Соонаң сарнаҷаңмын, 65 чылда да. Анаң 67 чылда Москвада. Ниме, піс «Ах хазыңны» пас салғабыс маңат. И Демешева пас салған «Іҷенің часказын». И вот ол ікі сарынға хайди-да чол азыл парған. Аннаңар «Іҷенің часказын» Нина Демешева чіли пірдее кізі сарнап полбинча. А вот ол сарнап салған, ол іди учух парыбысхан ол сарын, аннаңар тігі ниме. Іди, но мин аны тоже сарнаҷаңмын. «Іҷенің часказын», сӧстері маңат. Георгий Ивановичтің сарыннарын сарнирға, пос тілін маңат пілерге кирек. Потому что аның сарыннары пазылған философия оңдайынаң. Аның сарыннарының, тадар тілін пілбинчеткен кізі ол сарнап полбас, потому что анда первое местода мелодия, и олох первое местода сӧстері аның. Орта, хап орта, баланс маттап. И аннаңар сӧстерін тыыда сарнирға кирек. Прямо анда же кӧп философия аның. Аның поэттері, песенниктері, Василий Барашков, Ольга Иптышева, я, Яков Теспереков, прай чон оларды хынча, пілче. И кӧбізі сӧстерінең не хынчалар, сарын паза сӧстеріне. И вот палаларды кирек ӱгредерге тадар тіліне и пос сарыннарға прай ӱгредерге. Ползын оларның ідӧк академия пістің ох осхас. Чииттең сығара. Мин музыкальный колледжке килгем 14 частығ. И ол 14-15 частаң сығара мин ол сарыннарны ӱгреніп, ол сарыннар улуғ тесситура полып, ӱнім піди ӧскен аның ӱчӱн. Ол же тадар тілінең, мағаа же пілістіг, мин кічіҷекте орыс тілінең хомай пілҷеңмін. А тадар сарыннарына кічіҷектең сығара мин ӱгреніп ол сарыннарны. А аның мелодиялары пӧзік учуғыбысча. И аннаңар кӧбізі сарынҷылар, кемге ӱннері тың пирбинче учуғыбызарға ӱстӱнзер, олар тың сарнап полбинчалар, и аннаңар аның сарыннарын кӧмес алтынзар тӱзіріпчелер. Анзы ідӧк хомай, потому что хайди пазылған, ол же классик, ол же ӱгренген. И ол пасхан прай хап орта. Потому что тональность, ол ниме, тональностьтың полча позының ӧңі, ӧңніг тональность. Если пу сарынны хайди ол пасхан піди сарназа, ол ойнир, ол истілер прай чӱрекке чағын. А аны кӧмес тӱзіріпсе, аның уже полар пасха ӧңі, пасха цвет полар аның. И ол уже Георгий Иванович совсем нимес. Іди сарнирға можно ибде, аалдағы клуб чахта, я, пос аразында, бытовой сарын адалча ол. И аннаңар, а ол Шуберт чіли, Моцарт чіли исчең ӱннің, сарынның ӱнін. Ӱнін и цветін, ӧңнін, я. И ол ӧңнін чарабас, конечно, паролирға, хайди-да. Конечно, чарадыстығ, ибде, пос аразында, я. Потому что ол чон сарыны. Я, а профессионалларға чарабас, я. Всё-таки лучше сарнирға хайди пазылған. Моцарт иди, анда же тоже тональность андар пеер кізі итпинче, хайди пазылған, аның ӧңні пар. Я, вот у Георгия Ивановича андағ пӧзік композитор, что аны піди профессионалларға иди орлили хайди-да піди фонограммаҷа сарнап, тоже тың киліспинче. Піди Хакасияның саблығ ырҷызы композиторның кӧг саринаң хайдағ сарыннар пас салғанын чарыт пиргенде, Георгий Ивановичтің тоғызы улам аарлығ пілдірче. Че халғанҷы туста аның кӧглері удаа истілбинчеткені хомзындырча. Андағ пол парған традиция. Алай ба сарнирға симфонический оркестрдің, алай чонның, орыс оркестрінің маңат истілген ол сарыннар. Алай ба улам полбаза баянның, потому что, кем, Георгий Иванович позы маңат ойнаҷаң баяннаң, и олар постарының анда тузында кӧп чӧрҷеңнер аалларҷа, аалдаң сыхпаҷаң артисттер полған. И оларның полған мындағ. Піс анда хости чӧрҷеңміс кічіҷектер, чииттер, совсем чииттер. Пістің полған андағ компания, тібізі, улуғ сӧбіре, семья. Олар пісті ӧскіргеннер, полысханнар, ӱгреткеннер. И хайдағ даа полғаннар олар ынағлар, хаңалҷоостар хайдағ-да. И оларның хыринда ӧзерге, артист чіли, кізі чіли ӧзерге уғаа айға истіг полған. И кӧбізі олар чоохтанҷаңнар пос аразында тадар тілінең. И піс оларның хада піди ӧскебіс, кӧргебіс, хайди олар сарнасчалар, хайди хынчалар ол тоғызына, ахча кӧп кӧрбееннер олар ол туста, филармония, ниме, полбаан. Чох полған, я, зарплата албааннар олар аның ӱчӱн. А пос оңдайының, чӱректерінің хайди-да піди арығ творчество полған оларның, чайаачылары хайдағдыр пӧзік полҷаң. И піске уғаа хынып, позының палаларына чіли пісті иди ӧскір полғаннар, пісті ам кӧріңер, нинҷе кізі сарнапча ол поколение. И Георгий Иванович олардың аразында полған мындағ хайдағ-да индикатор осхас ниме, алай ба генератор осхас ниме. Ол же хаңалҷоос кізі полҷаң. Хайди сарыннар чони пол парчалар тіп сурчам Георгий Челбораковтың сарыннарын толдырған чон артизінең. Клара Сунчугашева, Владимир Чаптыков паза Владимир Терешков кӧгҷінең хости чӧргеннер, хада тоғынғаннар. Піс тігі сарысчаңохпыс тіпчем. Вот пасылдың тіпчебіс, а піс сарнапчабыс. Пурун кемнең тӧріпче? Ну, хатхырчабыс. Ол прай пірік парча. Ол пірік парча. Піс кӱстеніп аны сарнапчабыс. А ол кӱстеніп пасылча. Ам пірсі пу «Чирім хустары» пар нозы. «Чирім хустары» радиокомитет полған, пу Черногорский пар хыринда хаҷан-да наводнение полғанда, тігі суға кіріп, андар кӧс парысханнар. Ам пірсінде наа сарын килді нозы, наа сарын килгенде, ам піс ноталар хоостыра, Челбораков баян хоостыра, стол кистінде одырып алғабыс ӱзӧлең. Георгий сӧстерін салып алғабыс, музыказын салып алғабыс стол кистінде. Ам хайда-хайдар истіг иді сарнап парчабыс. Кӧңнібіске кірче «Чирім хустары» хайда-хайдар. И анда пістің хайдағ-да мындағ полған, ниме, прай пірге пол парған. Георгий Иванович хайдағ-да хынып ойнапча, ол туста баяннаң ойнаҷаң, ол чахсы ойнаҷаң. А піс Чаптыковтаң піди, ниме, стол ӱзӧлең одырып алып, иди ол сарын хайда-хайда, хайди тигі, ниме, прай кӧңнібістең, я, ӧнетін нимес, а прай кӧңнібісті салып, я, истіг хайда-хайдар сарнабыс. Ол сарынны мин радиодаң пірдее испинчем. Таң пар ол, таң чоғыл ба. Ниме, иди ол «Чирім хустары». «Чирім хустары». тоже ниме, маңаттар апарған чон аразында. Уғаа хайхастығ иир. Минің чӱреем прай тол парған. Нинҷе-нинҷе хати хараамнаң чазыхты. Хайхастығ иир, хайхастығ ырлар. Сыннаң даа, Георгий Иванович піске ӧӧркідең ызылған илбек чайаачы полар. Хакастардаң андағ пӱӱнге читіре пірдее андағ кізі чох полған, андағ чайаачы, андағ композитор чох полған. Уғаа мин чӱрексіндім пӱӱн. А пӱӱн минің мында сарыным, сірер сурапчатхан поларзар. 70 чыл тол парған ырыс, нименің, адалча «Чиң сарыны». А пу сарын пазылып тың ӱр пол парған. 40 чыл ирт парған пу сарын пазылып. А сағысха мағаа кірче, пу нименің, піс ойын турғысхабыс, Эльза Михайловна мағаа ойын чахыбысхан, «Чуртан анҷа ундуба». Анда ойынның соонда ол илбек 30 чылға пістің, ниме, чарыдылған, Чиңістің 30 ла чылынға чарыдылған полған. Анаң Эльза Михайловна тіпче, анаң тоозылчатса сарын кирек. А мин тіпче, мин поэт нимеспін, мин сарын пас полбассым. А ол хайдар кӱстеен, анаң мин одырып аны пас салғам. Георгий Иванович табырах ағаа музыка пазыбысхан, музыказын. Ам анаң пеер нинҷе-нинҷе чыл ирт парды. Георгий Иванович, мин сағынчам, андағ чайаачылар, андағ композиторлар 100 чылда пір хатап килчелер. Ол ӧӧркідең піске тӱзірген полбас паза Худай абаҷах. Аннаңар мин сағынчам, иртер чыллар, Че Георгий Ивановичтің ады хаҷан даа чонда адалар, хаҷан даа кӧглер пістің чӱреебісті кӧредірлер, кӧңнібісті чайладырлар. Піс чуртасха пу аның кӧглері хоостыра чуртасха хынарбыс. Мин сағынчам, Георгий Ивановичтің соонда ам пірее чайаачы табыларох, чайаларох, іди полбинча, че Георгий Иванович пастағызы нооза, пастағызы аарлығ тіпчелер. Ол хаҷан даа халар пістің сағыс-чӱреебісте. Алғыстапчам прай чоныбысты и улуғ ӱлӱкӱннең, пайрамнаң. Георгий Челбораковтың сарыннарына чон хынча, аннаңар ол ырларны хайди даа истерге сағынча. Паза кӧгҷінің кӧп пасха сарыннарын паза кӧглерін ідӧк истерге хынчабыс. Георгий Челбораковтың адын кӧдіріп, пістің Владимир Чаптыковтың адынаң Хакас филармонияда мындағ концерттер пол турарлар тіп ізенчебіс. Хакас чонның илбек кӧгҷізі аарласта, улуғласта поларына турыстығ.